ahoj, dneska si urobíme taký menší, no nie tak menší, ale no proste, že to som si za dnešek jaké prstenky vyrobil. Takže, takýto zaspinky ešte robím a tady som si urobil takýto z čerešničku. Takto to vypadá na prste. Jako, myslím, že mega. Doriti. Pardon, jako to vypadá na prste. Paráda. No. Ináč, včera som si rozbalovala toto. Včera som si rozbaloval ešte takéto slúchatka. Oni tam byli bez týchto nálepek. No. A došli mi v takéto krabičke. Proste vypadajú jak AirPod Max, ale ASMR. Dobre som. Počúvate. No, co? Ešte mi došlo, dojde mi iPhone 11 z čeho? Z čeho mi dojde? Kryt na 11. Ježiš, tento telefon. No tak 6. A v ďalším videu budem takéto pizza mystery boxy vyrábať. Už mám jeden vyrobený, tak si ho poďme rozbaliť. To môžem ešte uzdvihnúť. Takže. Co to bude? Ešte to bude, lebo to je pizza. Takže otvírať to máme tady. Ja sa teším. A ukáž, co to mám. Hej. Máme takúto rúžovú pizzu. A to som takto. Co som dostal? A dostal som ty kokos rare. Není to moc, akože, ale rare. Chcela by som legendary. Jako, a nic moc, no. Nic moc, jako, ale mám tu ten deníček. A kde ho to mám? Mám ho tady v tomto baťu. Co mi to vypadlo? OK, no, mám tu takýto spandu deníček. Tam mám, že Pizza Collection. A tak, ideme si tam tú pizzu nalepiť. Mi to nechce držať. Idem pod to. Idem si už nachystať pásku. Už ju rozlepujem tú pásku. Mám pásku. Hopa, pásku.
A nalepíme si ju sem. Už tam máme jednu prvú pizzu. Tak. A nezabudnite, že takýchto videí bude ešte víc. Lebo mám asi tak tých mystery boxu vymyslených dosť, ale ešte ich nemám spravené. To ešte tady takto do pici pásku prejdem. OK. Mám tam pizzašku. Ano. Jsem 5B. Královná prostě. To jsou moje otlačky prstů. Wow. No, tady jsem si urobil druhou stránku preto, aby jsem měl tady ještě toto. Jako. Co si myslíte? No, oj. Sockshades. I tam ideme nakreslit. Maja kolava pinto no. Nejsem v týchto vecách profík, jo. Takže si mě ani za profíka neberte. Jak některý boxy na Juhandy Blinkbagy, toto iPhone 17, iPhone 18, které iPhony vůbec ještě nejsou. Oni to už unboxingují a já prostě nejsem profík. No. Pizza. Hop. Hop. A máme další. Tak, za teď idem vyrábať Blinkbagy a zajtra sa uvidíme. No, čau, po škole.